Minä kõigepealt tänan kõiki noori, kes on siia kohale tulnud. Teen teile sügava kummarduse. See on ikkagi omaette ettevõtmine. Ma juba kuulsin siin lõunapausi ajal, et osand on tulnud lausa teistest linnadest kohale. Et tõesti võtan mütsi maha teie ees koolivaheajal. See juba näitab, et teil on olemas kõik see, mida te vajate ka tulevikus pärast kooli lõpetamist. Ehk et te olete aktiivsed, te olete huvitatud, te tahate elust osa saada. Väga vahva. Nii nagu te juba kuulsite, siis meie tänane vestlusringi teema on siis sõna otseses mõttes kõik see, mis puudutabki teie tuleviku, ehk teie edasi õppimist nüüd erinevates koolides. Ja mul on tõesti hea meel tervitada minu tänaseid vestlusringi kaasaseid. Ja kõigepealt sisse juhatuseks te nüüd nime kuulsite, kooli kuulsite, aga võib-olla siis alustaks sellest, et iga üks natukene tutvustab kõigepealt ise ennast. Alustame siis sinust, Jüri. Aitäh, Krista, ja tere kõigile, kes siin kohal on tulnud ja kes vaatab videoteel ka. Mina olen Jüri Mikk. Mina lõpetasin Tallinna Reaalkooli aastal 2013, peale mida ma läksin USA-sse õppima mehaanika inseneri eriala. Ja seda ma tegin seal 4 aastat ja tagasi tulles võitsin ma järgmised 4 aastat, et tegeleda professionaalselt spordiga. Sõutsin, käisin Tokio olümpial ja peale seda, siis aastal 2021, liitusin Eesti Energiaga 9 aastaks ja nüüd on elu mind toonud Codejõhvisse, mis on üks äge programmeerimiskool Ida-Virumaal. Ja siin ma olen ka olnud 1 aasta ja tegelen siis toote juhtimisega, ehk siis vastutan selle eest, et meie õppeprogramm, ehk siis meie õppekava ning ka platform, õppeplatform ise siis oleksid võimalikult head meie kooli õpilastele. Aitäh, Jüri. Palun. Mina olen Kadi. Nüüd viimased 7 aastat olen olnud Tallinna Ülikoolis õpetajakoolitus õppejõud. Ja natukene rohkem, isegi päris palju rohkem olen ma tegelikult olnud inglise keele õpetaja. Aga sinna jõudsin selle õpetaja kutseni, ma jõudsin tegelikult hästi läbi pikkade keerdkäikude, läbi valede otsuste, läbi valede magistrikraadide, mida ma sain aru mingil hetkel, et tegelikult ma seda tööd ei taha üldse teha, mis ma olin enda jaoks valinud. Ja elasin ka vahepeal aasta Egiptuses ja aasta Prantsusmaal ja siis proovisin, ühesõnaga tegelikult minu lugu on see, et ma võitlesin hästi tugevalt endaga, et õpetaja ma ometigi olla ei taha. Saades siis lõpuks aru, et ei, õpetaja on see, kes ma olla tahan. Ja siis nüüd ikkagi üsna pikalt juba ma olen saanud nautida igapäevaselt seda õpetajaks ja õppejõuks olemist. Aitäh! Tere ja nimi Eduard Printfeldt. Ma mõtlesin siin vahepeal eelkäija, kes siin rääkis teile, et oma valikutest, kui ta oli põhikooli või gümnaasiumi lõpus, siis jäi mõttesse see, et mina tahtsin saada arstiks, doktoriks. Jah, ma sain küll, aga mitte meditsiinialal või hoopis tehnoloogia ja robootika ja kõigi selle poole pealt. Ja nagu eelkäija mainis, et läbi erinevate otsuste, läbi erinevate õppimiste ma olen kogu oma elu õppinud. Alates usuteadusest lõpetades robootikani. Nii et jah. Tihti see vale otsus on võib-olla ka selles mõttes õige otsus, et ta annab meile teadmise, et see ei olnud minu ala. Ja praegu töötan siis tööstushariduskeskuses tehnoloogia direktorina ja õpetan siis samal ajal automaatikat, robootikat nii tööstushariduskeskuses kui tehnikaülikoolis. Tehnika kõrgkoolis. Nii et tegevust mul jätkub. Aitäh! Tere ka minu poolt. Mina olen Jaana Sepp ja iseloomustaks võib-olla ennast väga lihtsalt krooniline õppija.
Tänaseks on omandatud päris palju erinevaid haridusi ja ma võin öelda, et mitte ükski nendest ei olnud vale valik. Need on toonud mind täna siia teie ette jagama oma kogemusi, mida ma teen igapäevaselt Tallinna Tervishoiukõrgkoolis just nimelt esimese aasta sisse astunud tudengitele, kes avastavad ennast kõrgkoolis ja peavad seisma igapäevaselt vastu erinevatele väljakutsetele, raskustele ja esitama väga, väga palju küsimusi. Ja minu töö on siin ka nendele need vastused ka leida ja aidata neil siis ellu jääda ja tunda ennast hästi. Nagu teiegi, olen tahtnud saada kunagi arstiks, seda ma ei ole saanud, aga tõesti see doktor, see nii-öelda see lühend on seal ees olemas, ehk mida ma tahan öelda, et oluline on ikkagi näha ennast kuskil, nagu ka eelkõneleja ütles, et mõelge, ja see küsimus, mis tuli auditooriumis, et mõelge, kus te tahate olla, kui te olete 80, ja hakkake seal tagasi kerima ja siis tundub, et see asi ei olegi nii hull, et te olete täna noored ja teil on kõik võimalik. Aitäh! Et mina siis natuke räägin paari sõnaga endast ka. Mina olen Krista Niit ja siis töötan siin karjäärikeskuses karjääriinfo spetsialistina. Kindlasti paljudega ma olen ka kohtunud koolides, sest et minu põhiülesanne ongi käia siis meie Tallinna ja Harjumaa koolides ja need teemad, millest ma siis käin noortega rääkimas, ongi kõik seotud nii töömaailmaga kui ka karjäärivõimalustega. Ja ausalt öeldes, kui nüüd siin kõik osalejad rääkisid natukene oma sellisest algusest, siis mina mäletan seda, et kui ma olin siis lõpuklassis, siis oli selge, et kõik, meil oli hästi, ma käisin matemaatika erikallakuga klassis ja meil oli õppeedukus hästi tugev, mis tähendas seda, et kõik minu klassikaaslased plaanisid minna kõrgkooli. Ja tõesti me kõik ka läksime kõrgkooli ja nüüd üks poiss, kõige targem poiss läks maale lehmi kasvatama. Aga tänase päevani ta kasvatab neid lehmi seal maal, on talupidaja, on ka väga rahul oma eluga. Kõik ülejäänud klassikaaslased läksid siis kõrgkooli ja ma mäletan, et matemaatika õpetaja ütles minu mõelest ühe väga sellise lihtsa, aga väga sellise mõtlema paneva tarkuse. Ta ütles, et tegelikult ei ole vahet, mis kooli sa valid. Igas koolis on põnev õppida. Aga enne kui sa sinna kooli sisse astud, mõtle läbi see, kelleks sa pärast seda kooli saad, mis tööd sa hakkad tegema. Nii et võibolla see aitab teil ka teha neid uusi otsuseid oma elus, et kui te natuke mõtlete ka sellise suure plaani peale oma elus, et koolis on tõesti igal pool on põnev õppida, aga et just nimelt, mis tööd ja mis võimalused mul üldse põneva töö leidmiseks on pärast selle kooli haridusega. Nii, aga lähme siis siit edasi. Tõesti, kõigil on väga põnev taust, väga mitmekülgne elu on olnud. Ja nagu te näete, ei ole ühtegi sirget teed. Kellegi ei ole ühtegi sirget teed. See on täitsa loomulik elu osa. Nii et elu on nagu selline värviline mosaik. Kuna meil on siin nüüd tõesti palju põnevaid erinevaid koole, et siis jätkame siis selle ringiga, et te saate nüüd tutvustada siis kõik oma kooli ja siis ka rääkida siis sellest, et just nimelt kool ja neid erialasid, mida selles koolis õppida saab ja rääkida siis nüüd sellest viimases sisseastumises, et millised on siis olnud ka kõige populaarsemad erialad. Kust me siis nüüd alustame? Äkki me alustame siis sinust? Alustame siit. Ja, tervishoid. Ja Tallinna Tervishoiu kõrgkool. Meil on võimalik õppida tervishoiu erialasid. Noh, kõik teavad õde, ämmaemand, aga meil on lisaks veel tegevusterapeut, ambatehnik, farmatseut, optometrist ja terviseedendaja. Ja meil on olemas ka näiteks kutseõppe, kus saab õppida siis hooldustöötajaks. Kõige populaarsem on erakorralise meditsiinitehnik, see on see, kes kiirabiga sõidab. Ja noh, neid erialased on veel, et kodulehel saab võimalik vaadata. Kõrghariduses kõige populaarsemat, noh, see sõltub sellest, kuidas me seda vaatame, et kas me vaatame sellest vaatepunktist, et me võtame 20 või lausa 10 spetsialisti või me võtame ikkagi 400 tudengit, et see on väga suhteline. Aga mida ma saan öelda, et kõik sellised õppekavad, kus on vastuvõtt väiksema mahuline, ehk kuni 20, seal on ikkagi 10 kuni 20
inimest ühele kohale. Õde on meil ligikaudu 5-6 ja noh, selline kõige tähendusrikkam on see hambatehnikus, võetakse 12 õppurit ja siis ka mitte iga aasta, siis seal on tõesti üle 20. Et need on sellised õppekavad. Aga kui me räägime kutseõppest, siis seal on ka suhteliselt kõrge vastuvõtu kriteerium ja huvi ja ikkagi 2-3 inimest ühele kohale ikkagi on tulemas. Need tervishoiuvaldkonna õppekavad on populaarsed. Tuleb ikkagi väga täpselt teada, miks sinna minnakse ja mis on see motivatsioon ja teada ka seda, mida tuleb, et kuidas sellest ette valmistada. Aga mul tekis kohe selline küsimus, et aga miks neid hambatehnikuid üle aasta vastu võetakse, mitte iga aasta? See sõltub sellest, kuidas me saame need praktikale suunata, et praktika kohtadest sõltub, et need laboreid on piiratud ja lihtsalt ei ole võimalik tagada seda. Selge. See on see. Aitäh. Jätkame siis tööstusariduskeskusega. Tallinna tööstusariduskeskus, see nimi võib isegi natuke eksitav olla, tööstusharidus. Jah, meil on sellised tehnoloogilised erialad, mehatroonika ja siis on meil robotitehnik ja robotioperaator ja õpetame seal droonilennutamist ja kõike selliseid põnevaid asju. Aga teistpidi on meil sellised kaunid erialad, on juuksur ja on rätsep ja kindlasti ei tohi unustada seda, et infotehnoloogia, mis on ülipopulaarne, paraku 4-10 inimest töö koha peale. Jah. Midagi võile teha. Siis hästi populaarne eriala on näiteks e-kaubanduse spetsialist tänapäeval hästi kuumsõna. Noormeste hulgas autotehnikud, automaalrid, aga see mitte noormeste hulgas, vaid automaalrid on tütarlaste hulgas ülipopulaarne eriala, 2 inimest kohale. Ei tule nagu selle pealegi, kui mõtlema selle peale hakata, aga on niimoodi. Nii et jah, me ei anna kõrgharidust, me anname kutsehariduse, aga noh, sinna me saame nii veel tagasi tulla, et ega siis pärast kutsaridust on ju alati võimalik kõrgkooli edasi minna. Aga sa saad selle üli hea siukse praktilise ja tehnilise oskuse. Ma huvi pärast küsin, ma tean, et me siin noortega ka alati arutame neid igasuguseid ameteid. Paljud, küsin publiku käest, kes teavad, kes on mehatroonikud? Andke käega märku. Mitte keegi ei tea. Äkki siis Eduard natuke seletab. Ma üritan. Kui see mehatroonika eriala sai alguse, ütleme, Jaapanist, siis kunagi oli, no ütleme, et kui tänapäeva mõistes robotiga midagi juhtuma peaks, siis vanas mõistes pidi temaga tegelema automaatik, elektrik, IT-spetsialist, mehaanik, hästi palju erinevaid inimesi. Siis mehatroonikaga omades sellest mehatroonika head haridust ja häid oskusi peaks selle roboti häälestuse ja hoolduse ja remondiga saama üks inimene hakkama. Nii lihtne see ongi. Järelikult ta koosneb siis IT-st, elektrist, automaatikast, mehaanikast. Nii et üli hea ja selline lai eriala, kust on võimalus siis edasi minna. Aitäh, Eduard. No, Tallinna ülikool on üks hästi suur ülikool. Meil on umbes 7000 tudengit, 400 õppejõudu teadurit kokku, instituudi või akadeemilise üksusi on 6 erinevat, et sotsiaalteaduste instituut, humanitaarteaduste instituut, kus õppida saab Aasia uuringutest kuni suulise ja kirjaliku tõlkeni, loodusterviseteaduste instituut, kus erialadeks rekreatsioonikorraldus, kehakultuur, Et need erialasid on hästi palju, et mina kõige rohkem kodustun ennast muidugi haridusteaduste instituudist rääkides,
Et kus siis õpetame erinevaid õpetajakoolitusi, õpetajakoolitusega seotud erialasid, aga sinna juurde ka hariduse juhtimist, eripedagoogika, andragoogika ja nii edasi. Et hästi populaarsed selle aastal, või noh, see ei ole ainult selle aasta erand, aga on kindlasti ülikoolis psühholoogia, kus on väga suur konkurs. Oskad sa öelda, palju on ühele kohale kandideerijad? Umbes? Ma ei anna päris pead selle aasta psühholoogia numbrite kohta, aga noh, 4-5 kohtamisegi. Et seal on tõesti kõva konkurs. Aga ka õpetakoolitus õppekavadel on kõva konkurs, hoolimata sellest, et me sellel aastal ju ka suurendasime kõiki vastuvõttu numbreid. Et kui me räägime näiteks pedagoogika õppekavast, mis siis on bakalaureuse tasemel õppekava, kus saab hakata õppima kahte eriala, aga samas kõrvalt juba ka õpetakoolituse aineid, mis on selline hästi kiire, mitte hästi kiire tee, aga kohe esimesest päevast ülikoolis tegelikult hakkad sa just kui seda õpetaja teed sammum, et ka seal on selline cirka 4 inimest ühele kohale. Eripedagoogikas oli avaldusi sadades, konkurss oli 3,8 inimest ühele kohale, et eridala valik on hästi lai, koduleht on segane, aga samas kui sinna ikkagi aega panustada, siis leiab kõik erialad ülesse ja nende tutustused ja täpselt kirjeldused ka, et ma arvan, et valikuid on ülikooli mõttes palju. Ja õpetajakoolitus on üks väga oluline suund Tallinna ülikooli jaoks ja ka väga populaarne suund ikkagi. Okei, see oli nüüd hea vihje, et kodulehekülg on segane. Olen ka mina infospetsialistina selliste natukene segadust tekitavate kodulehtedega kokku puutunud. Aga mis on siis sinu soovitus noorele, et kas on võimalik ka seda võtta koolis kellegiga ühendust? Veel nagu, ma tean, see ei ole teile eriti mugav, et telefoni teil kellegiga uurida. Aga mis on nüüd lisavõimalused, kui noh, ongi see, et tahad minna kooli, koduleht tundub nii segane. Mis on siis võimalused veel infot saada või uurida? Kodulehel on ka tegelikult kõikidel erinevatel instituutidel on selline kontaktide koht, kus on õppespetsialistid, kes vastavad küsimustele. Eraldi on hästi oluline selline maandumisleht. Ülikoolil on sisseastumine, see kaldkriip sisseastumine, kus on ka omaette jällegi nii instituutide kontaktid kui ka õppenõustajate kontaktid. Aga mulle tundub, et noorele võiks olla ka hästi ja võimalus tegelikult kasutada sotsiaalmeediakanaleid ülikooliga ühenduse saamiseks, et kõikidel instituutidel ja väga paljudel ka erialadel on omad Facebookid ja Instagramid ja ka muud kanalid, kus kaudu saab ka oma küsimusi teele panna ja tegelikult infot otsida. Super, aitäh! Ja mina olen siis nagu mainitud kood Jõhvis ja ma tahaks enne teada, kui paljud teist on nüüd see kuulnud kood Jõhvi kooli kohta. Antke käega märku. Korraks. Kõige enamus, mis on super, ehk siis täiesti nullist ei pea seletama, aga ja tagasi tulles eelmise jutu juurde, et ma loodan, et meie koduleht on piisavalt selge, et kindlasti googeldage kood Jõhvi ja saate täpsemalt teada, mis seal, nagu kui tahate sisseastumise kohta täpsemalt lugeda, et siis kõik on tegelikult olemas internetis ka. Ja tegelikult kood Jõhvi on vägagi uus haridusasutus. Ta esimene lend hakkas pihta 2021, ehk siis 2 aastat tagasi. Ja tegelikult nüüd septembris alles esimene lend, esimese lennu õpilased ka lõpetasid. Ja mis see meie nii-öelda fookus siis on IT-sektor ja täpsemalt tarkvara arendus. Ehk ma isegi ei tea, kui see eesti keeles on full stack developer, see on mingi täis kasti arendus, aga full stack on natuke selgem. Et meie põhifookus või eesmärk on siis arendada välja siis IT-arendajaid ja kes saaks minna siis meie siis kas Eestisse või turule tööle. Ja kust üldse Code Jõhvi alguse sai, tegelikult oligi siis arusaamisest, et meie Code Jõhvi asutajatel poolt, kelleks on näiteks Boldi asutaja Martin Villik või Wise'i asutaja David Hindrikus ja seal asutajad on veel, kes on väga ägeda taustaga. Et see arusaamine oli see, et me oleme küll Eestina vägagi eesrindlik IT-riik ja meil on vaata, et kõige rohkem ükssarvikuid, ehk siis üle miljardi dollari või euri väärtuses ettevõtteid siis inimese kohta.
Aga mis meie tuleviku probleem on see, et meil IT-spetsialistidest valitseb siis tühimik, meil on puudu neid inimesi. Ja mõnede selliste uuringute, nagu OSKA raport andmetel, meil on järgmise 7 aasta jooksul näiteks kuni 10 000 sellist, isegi üle 10 000 sellise koha või rolli siis puudu, mida tegelikult meie siis ülikoolid ja kutsekad ei suuda ära täita hetkel. Ja Code Jõhvi suur eesmärk ongi võimalikult kiiresti, efektiivselt ja praktiliselt tuua rohkem inimesi IT-sektorisse, seda läbi siis üsnagi praktilise ja tiimipõhise õppekava, mis kestab praegu 1,5 aastat. Tulevikus me tahame seda tuua natuke allapoole, et saab aastaga saaks selle nii-öelda põhilise, ütleme siis põhihariduse siis arenduse jaoks kätte. Ehk siis minna edasi meie partnerettevõtetesse või teistesse IT-ettevõtetesse. Aga kuidas siis on, kas tõesti on võimalik aastaga välja koolitada, saada juba see baas kätte selles valdkonnas, IT-valdkonnas, et minna juba... On ikka. Sul pead väga hästi aru saama, mis tegelikult partnerettevõtetes ja mida üks noorem arendaja oma igapäeva tööst teeb. Ehk siis kui sa... Meie selline põhiline, ütleme siis, strateegia või suund ongi koostöös oma partnerettevõtetega, nagu näiteks Wise, Bolt, erinevad teised startupid nagu Veriff või Pipedrive, koos välja arendada või kaardistada siis kõik need oskused või ülesanded, mida üks noorem arendaja tegelikult peab tegema, nii nagu kas siis back-endi või front-endi või full-stacki poole pealt. Ja selle põhjal oskused siis nii-öelda ära kaardistada ja siis selle põhjal võtta projektid, mida õpilased siis tiimides teevad. Tegelikult aasta aega on päris pikk aeg, kui sa hakkad selle peale mõtlema, et kui sa seda nagu väga hästi suudad ära täita erinevate projektidega, siis on see vägagi võimalik. Ja see on meie suund ka olnud, et me võimalikult vähe tegeleme igasuguste muud ainetega, erialainetega ja teooriad katsume siis sinna praktika sisse, nii-öelda õmmelda nagu jooksvalt sisse. Jah, siis meie lähenemine on pigem, et efektiivselt seda asja teha. Mul siin teid kuulates tekis selline mõte, et kas mu loogika nagu vastab sellele nagu reaalsusele, et kui mida lühem on õppimise aeg eri ajal, seda intensiivsem see õppe on. On nii? Vastab see mingile loogikale? Sest kui ma praegu tõesti kujutan ette IT-valdkond esiteks ühe aastaga, siis seal peab ikka olema ka tõsine andmine ju. Seal ei ole üldse aega nina seal nuusata vahepeal. See on umbes sama, nagu kui sa peaksid andma kõne, mis kestab 5 minutit, siis iga sõna loeb, aga kui sa pead tunnikese jutustama teie, siis sa võid hakata ka lõpuks puhast häma ajama. Ehk siis mida lühemaks läheb see periood, ja ma arvan, seda tunnete ka teie, kui teil on näiteks tähtaeg on homme, siis see output, see väljund, siis kvaliteet järsku hakkab suurenema eksponentsiaalselt. Ehk siis mida vähem aega on midagi teha, seda rohkem sa pingutad. Ja ma ütleksin, et see kehtib ka siis 3 versus 1 aasta või 4 versus 1 aasta. Aga ma küsin, et palju Code Jõhvis praegu õpib noori? Hetkel meil on koolis aktiivsed õppijad üle 600. 3 aastaga me oleme kokku vastu võtnud üle 700 inimese, kelles siis hetkeks nüüd septembris lõpetas 50 inimest ja nüüd järgmise 6 kuu jooksul peaks veel umbes 80-90 inimest sealt esimesest lennust lõpetama. Siis esimene lend tegelikult... Kuna me oleme nii uus kool ja värske kool, siis me tegeleme pidevalt sellise tootearenduse ja optimeerimisega. Esimesel lennul oli 2 aastat see õppeperiood ja osad siis tegid selle sees oma õppimise ära, osadel oli vaja pikendust ja siis kokku siis neid, kes siis lõpetavad esimesest lennust, nüüd see aasta on siis kusagil 120-130. Ja palju siis vastu võetakse? Praegu iga aastat me võtame vastu kusagil 400-500 inimest. Ja see õppe ise on tegelikult hübriid, ehk siis me soovitame väga tulla koha peale, sest siis sa saad ka kogu seda kontakti teistega ja heid sidemeid luua. Aga tegelikult on võimalik ka õppida seda läbi interneti koduvahenduse. Ehk siis tegelikult ikkagi, ehk siis kui sul on näiteks, teil küll pole seda probleemi, aga näiteks ümberõppijatel, kellel on pere või mingid muud kohustused, et ei pea igapäevaselt käima Jõhvis, et sa saad seda tegelikult teha ka kodust. Aga meil on, Jõhvis on äge koolimaja, tulge kindlasti vaatama, igaüks saab sisse piiluda, kui on huvi, saab sinna nii bussi kui rongiga, nii et see on äge ettevõtmine.
No te kindlasti korraldate ka avatud ustepäevi. Ja. Mingil hetkel. Ma huvi pärast küsin, IT valdkond on olnud ikkagi selline meesterahvaste pärusuma rohkem. Et kui nüüd 3 aastat on järjest võetud vastu uusi õppijaid, et kas tuleb juurde ka rohkem tüdrukuid? Jaa, see on meie üks põhipunkt on tegelikult suunata siis seda teavitustööd just ka naiste poole. Et meie eesmärk on, et vähemasti 40% siis tulijatest oleksid naised. Aga seda on muidugi väga raske teha, sellepärast, et IT-sektor maastik praegu on küllaltki kaldu meeste poole, aga me näeme, et tuues seda nii-öelda tuues seda võrdsust rohkem sisse, see inspireerib nii mehi kui ka naisi rohkem IT-s sisenema. No ma huvi pärast küsin, meil on küll siin senine minipublik, aga ikkagi meil on siin nii tüdrukuid kui ka poisse. Anke käega märku, kellel on huvi IT-valdkonna vastu? Assa! No jah, aga ütleme, ikkagi üks käsi tõusis. See on ju, mina usun, et tegelikult me keegi ei mõtle selle peale, kui me valime eriala. Aga tegelikult tänapäeval kõik valdkonnad, kõik erialad on seotud mingid moodi IT-ga, digipädevusega. Ma arvan, et varsti ei saa isegi koristajaks enam. Niimoodi, et sa arvad küll, et seal on väga lihtne, et sul on lapp ja hari. Tegelikult tulevad juba igasugused tarkvara uuendused ja kõik eri nipid, nii et tõesti sellest me ei pääse, aga see ei ole, see on teie põlgkonnale sisse kodeeritud, nõnda enda see digipädevus ja teile ei ole see mingi probleem seda karendada, eks ole. Nii, rääkisime nüüd erialadest, aga räägime nüüd natukene täpsemalt just nimelt selle nendest sisseastumiskatsetest. Et alustame siis ikkagi, kui sobib samas järjekorras, alustame siis jällegi Tallinna Tervishoiu Kõrgkooliga. Yes, ja meil on siis, no sõltub nüüd tasemest, et on kõrgharidustase, on kutseõppetase, et seal on natukene erinev vastuvõtud. Et võibolla lihtsam on kirjeldada kutseõppet, et seal on põhimõtteliselt siis koolitunnistuse olemasolu, lisaks siis vestlus, kus selgitatakse välja siis õppimotivatsioon, valmisolek ja siis need õiged väärtused, empaatia võime ja nii edasi, mis on tervishoius väga olulise tähendusega. Kas see siis tähendab seda, et seal tehakse ka mingisuguseid teste? Ei, see on kõik vestlusepõhine. Vestlusepõhine. Teste me selles valdkonnas ei tee, et inimese me ei testi. Ja erakorralise meditsiinitehniku erialal, seal on natukene teistsugune vastuvõt, et seal on üks katse. Seda me ei nimeta testiks, see on katse. Ja see katse tähendab seda, et me tahame näha, kas see inimene on võimeline reageerima ja kuulama siis juhiseid siis olukorras, noh, kui on vaja anda näiteks esmaabi või kuidas ta reageerib. Et me peame nägema, et mis on see valmisolek tegutsemiseks selle inimese poole pealt. Kui me räägime kõrgharidusest, siis samamoodi on siis lõputunnistus keskmine inne. On, seal me teeme sisseastumistesti, et see on selline rohkem lugemise ja teksti arusaamise ja pühendumus on nii-öelda test, et aru saada, et kas inimene ikkagi suudab analüüsida seda informatsiooni, mida ta loeb ja mille kohta tal siis võimalikult küsimusi esitatakse. Siis on osades õppekavades on olemas testid, näiteks optometria või siis keemiatest farmatseudi õppekava puhul, kus on bioloogia hästi olulise tähendusega. Ja kõik õppekavad sisaldavad vastuvõtu vestlust. Et osadel, kus on see interdistsiplinaarsus väiksem, on individuaalvestlus ja seal, kus on vaja meeskonna vahelist koostööd, kommunikatsiooni ja suhtlemist, teine teise kuulamist, sest seal on rühmavestlused, et sellised fookusgruppi intervjuud. Ja palju seal siis korraga osalejad on? Kuni 10. Kuni 10 rühmavestlused, jah. Need on pikema perioodiga ja seal on olemas kindlad ülesanded, jaotused ja mitu vaatlejad, kes siis seda, kes juhib, kes vaatleb, kuidas see gruppi dünaamika käib. Et selline on meie põhimõtteline ja siis vastuvõtt on selliselt korraldatud, et on võimalik siis kõikides nendes vestlustel ja katsetel käia ja on testi ja muud osad lähevad siis kõikide õppekavade puhul sama tulemusena kirja ja kandideerimise aluseks. Aga näiteks mingid selliseid näidisülesandeid testide kohta ei ole kodulehel?
On olemas kodulehel üleval, et meie koduleht on ka suht sõbralik. Selge. Ja me oleme selge, selle koha pealt väga palju tagasisidet küsinud ja kuulanud oma sisseastujat, et teha see võimalikult selgeks ja arusaadavaks ja lihtsaks. Ja loomulikult ka kõik sotsiaalmeedia platvormid. Et seal on ka võimalik täpsustada, küsida ja uurida siis selle vastuvõttu kohta. Mm-hmm. Väga tore. Aitäh. Lähme siis edasi Tallinna tööstusharjutuskeskusega. Meil on kõikidel erialadel ja kõikide tasemete vastuvõttude puhul on vestlus, kindlasti. Mm-hmm. Kindlasti arvestatakse varasemate õpingute tulemust ja suurema konkursiga erialad, milleks on siis, nagu ma enengi mainisin, IT. See on siis noorem tarkvara arendaja, tööstusinformaatik ja logistika IT. Seal on ka vastuvõttu test. Aga see test ei ole see, et me ei küsi eriala poole pealt asju, vaid põhiliselt ikkagi sellist loogilist mõtlemist ja kõike sellist poolt. Nii et ja autotehniku eriala peal on samamoodi ka test, kuna seal on suur konkurs. Aga teistel on siis keskmine hinne ja vestlus. Ja siis need jätku erialad on tihti sellised, kus on vajalik näiteks mingisuguse varasem eriala lõpetamine või eriala teadmiste pool, siis seal on muidugi tingimuseks see, et näiteks külmatehnika paigaldusjuht peab olema ennem läbinud külmamehaaniku õppekava ja teinud ära ka külmamehaaniku kutseeksami. No, aga neid on vähe, nii et teid see põhimõtteliselt ei puuduta. Aitäh. Mm-hmm. Ja Tallinna Ülikooli tingimused? Ma juba natuke kahetsin, et ma seda midagi kodulehe kohta ütlesin. Muide, aga see on ikkagi ka hästi oluline välja tuua, et inimesed, et siis nagu noored ära ei ehmataks. Sest et tõesti, kuna ma olen ise ka reaalselt ikkagi selliste kodulehtedega kokku puutunud, et no tõesti mitte midagi ei leia üles ja ma tean, mida ma sealt tegelikult otsin. Toib, ma ka lisan siia juurde, et tegelikult teie koduleht ei ole üldse nii keeruline. Et ma olen ise vaatanud. Ta ei olegi nii täiesti aru saada, kõik leitab. Mul lihtsalt kasutades igapäevaselt oma töös erinevaid aspekte mm-hmm. sealt kodulehelt on ja ma tihti peal olen selles kohas, kus noh, ma ise võibolla ei saa sealt kodulehe kakkama. Mm-hmm. Info leiab üles, seal lihtsalt tuleb vaim valmis panna, et tõesti kuna see on väga suur ülikool, siis seal on väga palju infot. Mm-hmm. Selle õige koha leidmine võib olla selline, et kui ma seal noh, kiirelt lahmin ringi, siis ma ei leia seda õiget asja. Mm-hmm. Aga leiab kõik üles. Leiab üles ka näidised erinevate testide kohta või küsimused, mille peale mõelda vastuvõttu vestluseks ette valmistades, et ka meil on ikkagi vastuvõttu vestlus on väga tavapärane osa sisseastumiskatsetest. Üsna tavapärane on akadeemiline test, mis siis on ka nagu varasemalt ka mainitud selline loogiline mõtlemine, lai silmaring, funksionaalne lugemisoskus, mis on hästi oluline aspekt, mida me ikkagi hindame ja mis võib tihti peale osutuda selliseks keerulisemaks kohaks või põrmuse kohaks. Funksionaalne lugemine? Et on tekst ja vastad küsimustele või saad kuskilt infot ja siis kuidagi see vahest ei lähe hästi. Mm-hmm. Ja erinev, olenevalt jällegi õppekavadest on selline kirjalik, on ta siis motivatsioonikirja vormis või mingi sellise lühikese arutluse vormis kirjalik ülesanne ka üsna tavaline, et mis on sisseastumiskatset osa. Vestlused. See motivatsioonikirja, siis nagu on ette antud mingid küsimused, millele tuleks siis vastata motivatsioonikirja koostumise käigus? Üldiselt mingid suunised ikkagi on. Et see mõte on kirjalikult, noh, vaadatakse siis sellist teadlikust õppekavast, seda soov ikkagi, kuidas sa põhjendad seda, et miks me peaksime su vastu võtma või et miks just see eriala. Osadel õppekavadel toimub see vestluse käigus, osadel on ta kirjalikult, osadel on kombinatsioon. Aga on ka õppekavasid, no näiteks pedagoogik õppekava, kus see kirjalik arutlus üles on ikkagi ühe sellise pedagoogilise juhtumi lahendamine ja seal me vaatame sellist akadeemilist kirjaoskust ja, ja ma tahtsin midagi veel öelda, et üldiselt seda keskmist hinnet ei ole õppekavadel või me ei vaata seda, et ikkagi on katsed, aga terve ülikooli eest päris pead ei anna, et mõni õppekava on see, kes vaatab ka eksami tulemusi või hinnet.
Ma huvi pärast küsin teie käest, noored, kui te nüüd mõtlete selle peale, et tahategi kuhugi sellisele erialale astuda, kuhu on vaja siis kirjutada motivatsioonikiri, noh, nagu te kuulete, olenemata erialast, olenemata koolist, igal pool on, eks ole, vestlusvoor. Et kelle jaoks, teile ei ole vestlust? Nope. Ei ole, väga hea, sellega me kohe jätkame, aga just, et see kirjaliku motivatsioonikirja kirjutamine, kellele tundub see selline lihtne asi ette võtta, antke käega märku. Kirjalik motivatsioonikiri. Kellele tundub lihtne vestlusel osaleda ja ennast tutvustada? No väga hea. Igal juhul kõikides nendes teemades ja küsimustes saame meie appi tulla. Karjääriinfospetsialistid, tulge meile karjäärikeskusesse külla, saame aidata teil koostada ka häid motivatsioonikirju ja aidata teid ka ettevalmistamisel vestlusel. Nii, aga jätkame siis kood Jõhviga, et vestlusvooru ei ole. Vestlusvooru ei ole, kui sa oled huvitatud kood Jõhvist, siis ma soovitan, minge vaadake meie kodulehte, et esimene selline sõel, mis meil on tegelikult üks loogika mäng. Ja kui sa selle saad piisaval tasemel tehtud, siis kus meil see põhiline tegelikult valik toimub, on koha peal Jõhvis toimuv sprint, mis selline periood, kokku kestab 3 nädalat, me kutsume seda ingliskeeles siis selection sprintiks. Ja muusias see ingliskeeles on sellepärast, et meil õppe ise toimub koos ülesannetega on siis ingliskeeles. Kuna ITS ongi, noh, koodi kirjutatakse ka ingliskeeleseks ja inimesed on pigem rahvusvahelised, sinna kokku tulevad, siis on hea, kui me algusest peale juba nimetame asju ingliskeeleseks, siis selection sprint on 3-nädalane periood, kus inimesed tulevad kohale, kandidaadid, teevad hunniku ülesandeid iga päev, on nagu selline tamp taga, et on mingisugune, et see eeldab 0 teadmist ka IT-st eelnevalt. Ehk siis sa hakkad tegelikult õppima kogu seda IT-programmeerimist siis koha peal. Aga see on piisavalt selline natuke nagu intensiivne, et sa pead pingutama ka. Ja siis selle aja jooksul me näeme, kes on motiveeritud, sest kokkuvõttes, mis seal loeb, on motivatsioon ja enesedisipliin ja aja juhtimine. Et kui sa selle perioodi läbi suudad teha ja ka samal ajal, kui meil on ka seal siis tehnilised tuutorid ja tiim, kes siis kohapeal vaatab, kus inimestel läheb, teevad mingid märkmeid vahepeal, ajavad niisama juttu ja siis selle põhjal kokkuvõttes siis saame valida, et kes see meie uude lendu tuleb. 3 nädalat järjest? 3 nädalat, millest 2 nädalat on kohapeal Jõhvis, 3. nädal on kodus. Kokku 3 nädalat, jah. Ja palju siis arvuliselt neid kokku tuleb, siis või seal on ikkagi teatud kohtade arv? No meil on praegu iga aastaselt, meil on seda esimest osa, eks seda mängu on teinud üle 3000 inimese, kohale tuleb kokku sprintidele üle aasta, nagu siis aasta peale kokku, ma ütleks kusagil 700-800 inimese juurde, ja siis kokku sinna endes siis omakorda 400-500 siis alustab lõpuks õpinguid meie juures ka. Väga põnev, hoopis teistmoodi. See on natuke teistmoodi, jah, et me, mis me oleme endale selliseks printsiibiks võtnud, et meie kool, või see, et IT peab olema kättesaadav kõigile, et ta ei eelda sult eelnevat haridust, et sul ei pea olema taga siis kas mingit keskkoolitunnistust või mingit muud paperit, aga mis sul on vaja, on siis motivatsiooni ja siis huvi selle teema vastu ja seda me näeme, et me saame kõige paremini teha siis läbi reaalse protsessi, kus me näeme, et kes kuidas siis esineb. Väga vahva. No küsin jälle teie käest, kes oleks reaalselt valmis sellise 3-nädalase katse läbi tegema? Noh, te ei pea praegu selles mõttes mõtlema selle eriala põhiselt, vaid lihtsalt, et noh, kui ongi koolil selline sisseastumistingimus, et ma pean 3 nädalat mingis sellises seminaaris osalema. No kes oleks praegu? Pigem nagu kiirendi. Väga hea, näete, motivatsioon on päris hea ju. Äkki ikka mõtlete selle IT-valdkonna peale ka. Ma ei ole küll praegu siin IT-valdkonna promomise peal. Ikkagi nagu te teate, kõik eri alad on seotud IT-ga. Nii et seda ma ikkagi jätkuvalt rõhutan. Esimene samm on see mäng, nii et ma soovitan kas või selle mängu ära teha. Võtab mingi tund aega ja ongi kõik.
Nii, tutvustasime kooli, rääkisime natuke sisseastumistingimustest, aga lähme nüüd täitsa nagu sellisesse just nagu noorte võtmesse. Et millised on nagu teie soovitused just noorele, et kuidas saab noor ennast ette valmistada? Just nimelt nagu siis nii sisseastumiseks kui ka valikute tegemiseks, et noh, eelkõige, noh, räägime nagu teie kooli võtmes, et mis ettevalmistust ta saaks teha nagu teie kooli võtmes juba praegu? No tervishoid on natukene võib-olla teist sugune siin reeglina, see on ikkagi inimestel seotud suure soovi ja tahtmisega teise inimesi aidata. Ja eriti siin korona valguses on hästi paljud ennast avastanud ümberõppel või siis tulnudki selle juurde, et see on see, mida ma tahan teha. Ja siin peakski enda jaoks läbi mõtlema, et mis tegelikult ajendab mind kandideerima tervishoiu õppekavadele. Et kas ma ikka annan endale aru, et mul peab olema piisavalt motivatsiooni ja tahet töötada teiste inimestega, otsida enda jaoks valikuid, aidata neid ja nii edasi, et suht altruistlik ja selline suure empaatia võimega, et tulebki küsida enda käest, et kas mul on piisavalt empaatiat, et olla tervishoid ja noh, ütleme arst ja õde, need on kaks erinevat asja. Et kindlasti, et ühelt poolt on rohkem sellist otsustust, vabadust, noh, teiselt poolt on ikkagi rohkem sellist toetavad funktsiooni. Ja need on need asjad, mida peaks nagu enda jaoks alguses läbi mõtlema. Järgmises etappis me oleme alati soovitanud ikkagi katsetada ja proovida ennast töövarjuna, kuskil käia nendel infotundides, mida koolid teevad või siis teevad haiglad näiteks. Et tutvuda selle eri alaga ja vaadata, mis ma tegelikult, kas see on see, mida ma tahan, reaalt, kui te alguses ütlesid, et mida, kas ma tahan seda teha ka pärast, kui noh, pluss kümme aastat või pluss veel mingi periood, et kus ma ennast näen. Ja siis, kui me oleme need asjad selgeks teinud, et minus on seda potentsiaali ja pühendumust, siis tuleb tutvudagi selle vastuvõttu tingimustega, teha endale selgeks, mis õppekava tegelikult tähendab, et millega ma pean arvestama, et sellepärast, et noh, tervishoius on hästi palju praktikat, et see ei ole nii, et natuke õpin ja natuke ei õpi, et see järjestiku põhimõttel üles ehitatud õppekava tähendab teooria, praktika töökeskkonnas, et kas ma olen selleks valmis, Ja võt sellisel juhul, kui ma olen endale selgeks teinud, et jah, see on minu valdkond, siis on ka motivatsioon kõrge ja see soov on hästi, hästi põhjendatud. Ja lihtsalt ka katsetel ütleme, ennast selgitada, et miks ma tegelikult tulen tervishoidu. Aga kas on võimalik tulla ka varjutama õpilasi? Jah, ikka. Kõik need asjad on võimalikud nii koolis kui haiglas, kui kõik on variandid olemas. Aitäh! Tegelikult selles mõttes on sama olukord, et kui mõtlete, et näiteks mulle sobib selline eriala kui automaaler või tahate tulevikus rõivadisainiga tegelema hakata, aga ennem oleks hästi tore, kui õpite rätsepaameti selgeks, siis oleks soovitav tulla tõesti õpilasvarjuks. Vaadata, kuidas reaalselt see töö käib, kuidas seda nööpauku käsitsi õmmelda on. Kas mul õnnestub see, noh, alguste kindlasti õnnestub, aga kas mul ikkagi see sobib selline tegevus täpselt sama tehniliste erialadega. Mõelda olega, et kuidas mul selle loogilise mõtlemisega on, teadvustada ka seda, et IT ei ole lihtsalt näpuga üle ekraani tõmbamine, kõik sellised asjad ja tulla ja vaadata, mida parasjagu õpilased näiteks õppurid teevad praktikatundides, leppida kokku, võtta kooliga ühendust. Selge see, et kevadu poole tulevad avatud uste päevad, seal saab päris palju informatsiooni. Nii et mõelge selle peale. Kas teie koolis millal võetakse õpilasi vastu? See on pigem augustis?
Põhimõtteliselt augustis, jah. Mm-hmm. Aga dokumentide sisse või vastuvõtmine käib ju läbi saisi. Jah. Nii et pärast juuni alguses saab juba esitama hakata, nii et selles mõttes ei ole probleem. Kas teie koolis on ka erialased, kuhu võetakse näiteks talvel vastu veel? On lisa on, aga need on reeglina sellised erialad, mis on jätku erialad. Selge. Aga kas teie koolis on võimalik ka töökohapõhises õppesse tulla? Jah, teatud erialadel on, jah. Töökohapõhises õppesse on võimalik tulla aastaringselt? Aastaringselt, jah. Just. Just, need on mehaanika ja metallitöö ja sellised erialad. Mm-hmm. No töökohapõhine õppe kutsekoolis tähendab seda, et seal ongi siis 2/3 on praktikaat ja 1/3 on siis teoreet. Just. Jah, et selline hästi praktiline võimalus. Aitäh, Tallinna Ülikool. Ja eks ülikoolis tegelikult käivad asjad samamoodi, et samamoodi on avatud uste päevad, on erialade laad, kus tutvustatakse erinevaid erialasid. Erialade laad toimub millal? No, umbes. Teisel pool aastal. Jah, kevadel siis. Jah, aga mitte päris kevadel, nii et kui magistriõppe sellised infopäevad ja avatud uste päevad on pigem seal aprill, siis mm-hmm. bakalaureuse tase on ikkagi varem. Mm-hmm. Märts siis veebruari mm-hmm. lõpus. Mm-hmm. Et on ka töövarju nädal on meil olnud, kus võib tulla ülikooli nii-öelda töötajad töövarjutama, mis jällegi tegelikult avab sulle võimaluse minna käia loengutes kaasas, vaadata, kuulata neid teemasid, mida seal õpetatakse, selle kaudu siis katsetada oma huvi, et kas on selle mingisuguse suuna või eriala vastu. Et ma neid võimalusi hästi julgustaks kasutama. Ja teine asi ikkagi käia see segane või vähem segane koduleht läbi erialade mõttes, et mis need kõik valikud on mingis kitsemas suunas, et ka õpetajakoolitus on tegelikult väga lai nagu eriala. Mm-hmm. Et alates seal alusharidusest, kuni algharidusest klassiõpetajad, seal on eripedagoogid, siis kuni koolijuhtideni välja ja sinna vahele veel siis erinevad aineõpetajad ka. Et ka seal on, et ma võin mõelda, et tahan õpetajaks. Ja loodetavasti hästi palju tahavad õpetajaks, sest minu arust on maailma kõige parem töö. Aga et ikkagi ka seal sees tuleb teha neid valikuid, et kes ma siis täpselt peaks tahaksin seal olla. Ja jällegi seda sellist, need samad sotsiaalmeediakanalid samamoodi, et sealt lisaks sellele, et see aitab sul nagu kui mingisugune ütleme, selline eriala soov või teaduskond, kus sa näed, et pigem huvitab see humanitaarvaldkond, olen seal humanitaarteaduskonna mingi Facebooki jälgija, et ühelt poolt sa saad sellesse nagu inforuumi rohkem sisse, mis aitab võibolla mõtestada paremini, aru saada, et kas see ikkagi on mulle mingid valikud, kas ma päriselt tahan seda, aitab seda selgemaks saada ja teiselt, kui see on selgem ja kujuneb, et ikkagi ma tahan sinna sisse astuda, siis see info või sa oled natukene harjutad ennast juba sellesse maailma sisse, mis tuleb hästi suureks kasuks vastuvõtu vestlusel. Mm-hmm. Et kui me näiteks õpetajakoolituses ikkagi ka uurime seda, et miks ikka õpetajaks, siis see vastus, et mulle meeldivad lapsed, on minu jaoks hästi tore vastus, et sulle meeldivad lapsed, aga see ei anna mulle tegelikult vastust, et miks siis õpetajad olla, et õpetajaks olemine on ikka oluliselt keerulisem ja vastutusrikkam amet kui see, et mulle meeldivad lapsed. Et lihtsalt kuidagi avardada oma silmaringi juba sellest valdkonnast lähtuvalt, mis tundub mulle, et pakub huvi. Mm-hmm. Ja aitäh! Ma ütleks, et kõige sellisem esimesem asi, kui sa kaalud IT-d ja programmeerimist, on lihtsalt tutvuda kas või tasuta kursustega, mida pakutakse läbi neti, et sul on näiteks Codecademy, mis annab sulle Pythonis mingit 10-tunnise intro sellise kursuse. Et üldse aru saada, kas programmeerimine on midagi, mis sind huvitaks, et seal on vaja natukene kannatlikkust ja natukene selle probleemi sisse minekut, et miks see väikene koodijupp mul ei tööta. Et aru saada, kas see asi töötab sul või pigem sa oled selline väga kannatamatu inimene, kes ei taha. Ja kui ma vaatan siin samas ruumis, siin on üks tahvel, et millist tuleviku töötajat vajatakse, et siis ma soovitaks nagu nii kõigil see kas või mingisugune esialgne 10-tunnine kursus läbi teha, et aru saada, et tulevikus on, mida nüüd selle sajandil ma arvan väga oluline on see, et sul on see pi kujuline
hariduskompetents all, ehk siis tähendab seda, et sul on nagu mitu eriala, mida sa valdad ja sa suudad nende kahe või nende erinevate erialade vahel siis tõmmata seoseid. Ja see on selline tuleviku nii-öelda ideaal töötaja, siis, kes toob väärtust sisse. Ja ma arvan, et IT on kindlasti üks sellistest nendest vertikaalidest, mis annab ühele inimesele juba praegu, aga ka 10 aasta pärast tohutult palju juurde. Ehk siis, et aru saada, et mis loom see IT üldse on, ma soovitangi alustada mingisugusest lihtsast, lühikesest kursusest ja ma soovitangi Codecademyt, et võtta seal mingisugune lihtne tasuta kursus. Ja siis, kui see sobib, siis tegelikult meie ka see selection sprint, see 3-nädalane sprint on ka üks väga hea lakmustest siis, kas selline õppe üldse sobiks sulle või mitte. Ja meil saab ka, loomulikult saab käia lihtsalt koha peal ja rääkida meie tiimiga või rääkida õpilastega, et ka seda kõike, aga ma arvan, et kõige parem on ise katsetada, nagu Jaana ise ütles, et see on väga nõus, et kõige paremini aru saada, mis sulle sobib, siis ongi hea teha selliseid väikeseid nagu katsetusi, siis ükskõik, mida sa, kas või juuksuriks või hoopis milleks ja muus IT-sse minnekuks, et kõhtib sama põhimõte. Just, aitäh, hea soovituse eest. Aga räägime ka nüüd sellest variantist, et mis võib noori ukse taha jätta? Noh, tegelikult võtamegi selles senaariumi. Nii, noor saab aru, aha, teda see kool huvitab, nii, ta on isegi välja valinud mingi eriala, on tutvunud tingimustega ja hakkab siis hoogsalt neid sisseastumiskatseid tegema. Aga mis siis võib juhtuda ja mis jätab selle noore ikkagi ukse taha? Ja kui me varasemalt enne, kui me siia jõudsime, me korra võtsime selle teema ette ja kui ta on juba jõudnud, siis on juba hästi. Et mida me täna näeme, on pigem see, see nii-öelda abiturient ei suhtu väga lugupidavalt tähtaegadesse. Ja ütleme, vastuvõtu järgmisel päeval, kui see kõik on juba sais kinni läinud, tulevad inimesed, kes paratamatult ei pannud tähele, et tõepoolest tuli esitada õigeks ajaks avaldus, tuli teha õigeks ajaks test ära, et järgmistele katsetele pääseda. Ja võt need on need tähelepanu väärivad väiksed pisidetailid, millesse tuleb väga, väga olulisel määral süveneda. Tuleb läbi lugeda see samane funksionaalne oskus, et kui sai, siis tuleb kiri, et teil on need sammud järgmisele, mida tuleb teha, siis tulebki nii, nagu seal kirjas on need asjad ära teha ja siis on juba võimalus edasi minna. Siis juba, kui pingerjad on väljas ja tegelikult inimene on nii-öelda sisse saanud, siis tegelikult tagantjärgi, me küsime ka, et kuidas see protsess oli. Selgub, et kõik oli lihtne, aga lihtsalt oli see vastutus vaja enda peale võtta, ehk vastutada, et kui sa ei vastuta nende sammude ees, mis sind nagu ootavad selle vastuvõtu protsessis, siis paratamatult tuleb tudeda, et tuleb võtta vaheaasta. Või minna sellele õppekavale erialale, kus me teame, et kandideeritakse erinevatesse kohtadesse, et mida tegelikult ei tahetud, et mitte kaotada jällegi seda perioodi. Et need on sellised nüansid, millega ma lihtsalt hoiatan, et need on olulised. Ütleme siis niimoodi. Nii et mina siit praegu mulle ei meelda, et vastutuse võtmine, ajaplaneerimine ja tähtaegadest kinnipanemine. Kinnipidamine. Just. Saite teie ka nii aru, noored. Väga hea. Siis me saime ühtemoodi aru. Aitäh. Jah, kuigi ma esindan nagu kutsehariduse poolt, siis selles mõttes sama teema. Üpris tihti meil vastuvõtu katsed toimuvad konkreetsetel päevadel, testid konkreetsetel päevadel, konkreetsetel kellaaegadel. Ups, läks meelest ära, tuli 2 päeva hiljem. Tahaks ikka kooli tulla, kas ma seda testi kuidagi eraldi teha ei saa. Aga meil on juba selles mõttes pingerida on paigas, nii enam ei õnnestu. Ja neid juhtumid ei ole mitte üks, vaid neid on ikka päris palju. Nii et selles suhtes kindlasti. Teine asi on, mõnikord samal hetkel ei saagi enam midagi ära teha, et kui vestlus on, vestluse käigus ikkagi selgub, et see inimene kohe kuidagi ei sobi selle eriala peale,
kuhu ta õppima tuleb, siis pole midagi parata, siis ta ka sisse ei saa. Või on tulnud jutust välja, et ta ise ei tahagi, aga ema ütles, et on vaja minna seda õppima. Mm-hmm. No, ka sellised momendid. Nii et endal ikka peab olema selge siht silme ees, et vähemalt sellel hetkel ma tahan seda õppida, mm-hmm. seda eriala. Selge see, et see võib ajajooksul muutuda, midagi pole parata, selgub mõne aja pärast, et see eriala ei sobinud mulle. Sellest me veel tõenäoliselt natuke räägime, aga... Mm-hmm. Nii et jah, ikkagi need samad teemad. Jaa, aitäh. Mul ei ole väga midagi juurde lisada. Et täpselt sama asi. Et kui on vastuvõttu päevad ja kellaajad, siis need on siis. Ja kui ma ei leidnud seda ruumi üles, sest ma tulin viimasel hetkel, siis see rong läks. Mm-hmm. On olukordi, kus tõesti võib-olla on võimalik kohe kuhugi keegi teine on jätnud tulemata asendada. Aga vastuvõttu periood ülikoolis on ka, meil on väga-väga pikad päevad. Me vestleme sadade inimestega, tehes seda selliselt natuke nagu robotlikult, siis kõrvale lugedes igasugused seesid asju. Minuti pealt on terve see 1. juuli esimene nädal planeeritud. Et seal seda sellist paindlikust pikemalt ette teatades on kindlasti, on ka loodud erinevaid võimalusi ja seda paindlikust mõnevõrra on, aga üldiselt ikkagi on ta pigem suhteliselt selline paika pandud asi. Et see on võib-olla üks asi ja teine asi on ka see, et ka kui me vestlusel vesteldes näeme, et tegelikult seda taustatööd selle kohta, et mida see õppekava endast ikkagi sisaldab või mis asi see ikkagi on, kui seda ei ole tehtud, see tuleb vestluse käigus hästi kiiresti välja ja see annab, võtab seda nii-öelda motivatsioonipunkt ikkagi kõvasti maha. Et kui ma ikkagi, kui ma tahan tulla siia õppima, siis ma olen endale selgeks teinud, mis asi see selline eriala on, kuhu ma tulen. Mm-hmm. Ja. Need on võib-olla põhilised asjad meil ka. Aitäh. Ma lisan siia ainult selle, et meil on, mulle endale meeldib üks ütlus, et palgatakse oskustega, aga vallandatakse väärtuste pärast. Et see veits saab paralleele tuua ka selle sama jutuga, mis siin on räägitud. Et meil on, et kokkuvõttes selle sprinti käigus tekib nii siis see progressi pingerida, et kes kui palju siis jõudis neid ülesanded ära teha, mis üldiselt, kui sa pead tähtaegades kinni, siis sa oled kindlasti seal, kes kelle saame vastu võtta. Aga üldiselt, mis meie teise asjana teeme, me ka vaatame siis, mis on see suhtumine üleüldiselt ja kuidas on tiimiga ja teistega läbisaamine ja kas see tähtsam on sinu enda ego või siis selle tiimi ego või kuidas see kõik seal välja paistab. Eks siis see on üks komponent seal juures. Aga me siis arvestamegi siis kogu seda progressi sprinti lõppedes, plus lisaks siis neid infokilde, mis me oleme siis kogunud inimeste kohta. Aga jätkame siit, Jüri, nüüd teema arendusega, et nii palju õnne. Noor on saanud kooli sisse, on esimese kursuse õpilane, üliõpilane. Et mida siis peab üks esmakursuslane arvestama, millega ta peab arvestama, kui ta siis alustab õpinguid selles koolis? Mm-hmm. No, meie õppeprogramm on kindlasti vähem struktureeritud kui keskkoolis. Ehk siis sul on palju rohkem vastutust oma enda aja üle. Ja kui sa seda distsipliini, siis seda on oluline endal seda distsipliini siis harjutada sisse, et sa tõesti ka suudad siis näiteks mingiks tähtajaks. Toon näite. Meil on selle õppeprogrammi sisse siis mahub 3 moodulit. Esimene moodul on rohkem backendi peal, teine moodul on rohkem frontendi arenduse peal ja kolmas moodul on spetsialiseerumine. Ja igal moodulil endal on tähtaeg, mis ajaks sa pead selle mooduli sees olevad projektid ja ülesanded ära tegema. Mm. Aga tegelikult seda väga detailsemaks me ei ole läinud. Mm-hmm. Et sa pead ise tegelikult suutma oma tiimiga ja meeskonnaga paika panna, et kuna te midagi teete, et jõuaks seda tähtajaks valmis. Ehk siis see on kindlasti on üks asi, mida arvestada tuleb, on see, et sellist iseseisvat õppimist ja hakkamasaamist on palju ja oma aja planeerimine on oluline oskus. Ja teine asi, mis on meie puhul erinev siis võrreldes keskkoolidega, on see, et meil ei ole õppejõude. Meil on siis teised õppijad või õpilased, kelle käest saab alati küsida. Meil on
meil on paar sellist tuutorit või mentorit, kelle käest saab, kes saavad aidata, aga tegelikult see meie põhiline hüpotees on, et inimesed õpivad kõige paremini, kui nad ise suudavad ka selline kollektiivne intelligentsis, kuidas me kutsume, et sa suudad ka üksteise pealt siis õppida või kui see keegi on, saab millestki paremini aru, suudab ka seda teistele seletada. Ja see õpetab tegelikult mõlemat poolt. Et just see, et kuidas ilma sellise klassikalise õpetamismeetodita hakkama saada, on kindlasti ka oskus, mida siis sa harjutad siis selle aja jooksul, kui ka mida tuleb ise sellega treenida. Aga põnev, seda saab kindlasti ka tulevikus rakendada juba tööl käies ja töömaailmas, karjääri tehes. Just, no meie põhi selline point ongi, et me tahame viia selle meie haridust võimalikult siis sarnaseks sinu edasise tööga IT-sektoris, aala näiteks mingisuguses pangas, IT-meeskonnas või siis mõnes sellises meie suuremas startupis, kus tegelikult keegi sind otseselt iga päev sulle mingit tunde ei anna, et sa pead ise hakkama saama. Ja küsimus, kus sa neid kanaleid leiad, on väga oluline küsimus üldse, et enamus asju tegelikult ütleb sulle Google või nüüd ka ChatGPT ära, sul ei ole selleks vaja minna klassi, et seda sama juttu uuesti siis kuulda. Tegelikult, et sul on võimalik ise seisvalt minna sinne siis interneti sisse ja otsida üles vastus, see on seal olemas. Kas õpilased peavad ise praktika koha leidma? Meil on täiesti oma, et inimene, kes praktika kohtadega tegeleb ja ehk siis mingisugune osa praktikatest tuleb meie poolt, aga kindlasti soovitame ka inimestel ise leida kohti, et jah. Nii et seda olukorda ei ole, et näiteks õpilane ei leia ja siis jääb õpimine sellepärast pooleli? Õppimine sellepärast pooleli ei jää. Et üldiselt see, et praktika, kas sa leiab praktika või mitte, see võib ka toimuda pärast õppe lõppu. Aga meil on oma süsteem või programm siis ka oma partner ettevõtetega, keda on rohkem kui 30 tükki, kellega me siis koos neid praktika kohti loome ja kuhu siis inimesed saavad minna. Näiteks LHV-se meil oli eelmine aasta oli kokkulepe, et saab üks inimene praktikale, aga tegelikult kokkulepe sai üldse viis inimest tööle näiteks. Et selline, et seda süsteemi me ja siis oma partner ettevõtetega loome. Väga tore. Jätkame Tallinna ülikooliga. Et esmakursuslane siis, millega peab arvestama. Üks asi, mille peale kohe või mis endale eos selgeks teha, on see, et õppimine ülikoolis ei alga siis, kui algab esimene loeng, vaid õppimine ülikoolis algab siis, kui algab sügissemestri eelnädal, mis on mõeldud selleks, et teha tuttavaks kõik need erinevad süsteemid, millega ülikoolis toimetatakse, kust kaudu tulevad kursuprogrammid, kuidas see registreerimine käib, kust ma leian tunniplaani, kuidas ma saan aru, mis kell ma pean olema, kus kohas, kuidas ma saan aru, kuidas selles kampuses üldse ringi liikuda, sest see lõpuks on kõik tudengi enda vastutus. Et sellist ennast juhtivust on ka ülikoolis hästi palju vaja. Juba selle koha pealt, et ma jõuan õigetesse kohtadesse õigeks ajaks ja saan aru, mis õige aeg on, kuni selleni, et õppimise osakaal, ütleme, kui me räägime nüüd seda, et me tuleme kokku ja istume seal loengusaalis versus seda, mis ma pean ise seisvalt õppima, et see tasakaal on ikkagi nii, et me käime koos vähem kui tegelikult aine raames iseseisva töö maht on, et ajaplaneerimist saab väga-väga palju harjutada. Ja seda enda õppimisest vastutuse võtmist ka, et ülikoolis samamoodi, et oluliselt vähem on ikkagi neid aineid, kus kohal käimise eest pannakse plusse või miinuseid või on selline see kontrollimehanism juures, et sa pead seal käima, et pigem ikkagi täiskasvanud õppijad, kes ülikoolis õppivad, vastutavad oma õppimise eest ja siis sellest lähtuvalt sa teed oma õppimise valikuid ka, et võib-olla sellist seda kõrvalt seda piitse nagu väga palju ei peame vajalikuks rakendada. Ja mis võib-olla tekitab keerukus lisaks sellele, et ühelt poolt tuleb anda endale aega selleks, et teha see süsteemid selgeks ja aksepteerida seda, et mina juhi, ma pean ise aru saama, et sellest on küll õppekavade juhid ja on õppenõustajad, kelle käes saab abi küsida, aga siis ma pean täpselt teadma, mis see abi mul on, aga tegelikult ma pean hästi enda seisma. Aga kindlasti tuleb arvestada ka sellega, et õppimine vajab aega ja õppimine ülikoolis vajab palju aega. Et mõeldes just selle peale, et kui õppimise kõrvalt tööle minna, mida tehakse hästi palju,
Et siis ikkagi ette mõelda, et kus see tasakaalu koht on, et mil määral ma tegelikult saan tööd teha, mis tööd ma saan õppimise kõrvalt teha, et ikkagi mulle jääks seda energiat ja aega selleks, et õppida ja selleks, et ma saaksin ka seda õppimise protsessi nautida. Mm-hmm. Et need, kes mõtlevad õpetajakoolituse peale ja siis kohe seal suure hurraaga pakka esimesel aastal koolidesse lähevad, no siis seda ma üldse ei soovita, kuigi ma tean, et koolides on õpetajad hästi vaja, aga see teeb väga suure karuteene tegelikult minu kui mm-hmm. õpetajaks kujunemise teekonnale ja sellele, millest energiat ma sinna üldse panna saan. Aga kuidas on, kas näiteks selline, kas see on kasvav trend, et ikkagi järjest rohkem üliõpilasiga töötab õpingute kõrvalt? Jah. Et no päris nii ei saa olda, et päris 100%, eks ole? Päris 100 ei ole, aga ega ta väga palju, ja. On ikkagi kõrged protsendid on need. Ja. Et ka õpetajakoolituses magistris, noh, praktiliselt kõik on töötavad õpetajad, mm-hmm. mitte päris, aga ikkagi. Aga ka juba bakalauruse tasemel, et kui sa tegelikult alles hakkad õppima ka eriala, rääkimata sellest, et ka haridusteaduslikud ained või hariduspsühholoogia ained, kõik see, mis õppimise taust on, et noh, seda alles me hakkame üldse sinna sisse vaatama ja noh, ollakse koolis. Mm-hmm. juba tööl, et see on hästi keeruline ja ma arvan, et see ei tule kasuks ei õppimisele ega tegelikult ka töötamisele ja kõige vähem kasuks tuleb see enda vaimsele tervisele. Ja, ja see on ju tegelikult meil kõige alus. Ja. Vaimne tervis. Tore, aga jätkame siis kutsekooliga. Nii, tegelikult on see sama asi. Ajaplaneerimine on see number üks, mis saab tihti selliseks nõda nimetatud komistuskiviks. Tihti on probleem ka selles, et kui on mingisugune moodul vaja läbida, noh, ütleme, kas või juuksuri eriala juures, siis on vaja kõik need tööd, mis sinna olid ette nähtud, teha ära lävendi tasemel, et vähemalt hindele 3. Ja paljud õpilased ei saa sellest aru, et kui nüüd 5 tööd oli vaja teha, ma 4 tegin nendele 5, aga 5. töö tegin 2. Ei läbinud seda. Ja ma moodulin, et ei saa positiivset. Miks see nii on? Noh, te lähete ka juuksurisse, tahate teha mingit konkreetset, palute teha mingit konkreetset soengut ja juuksur ütleb, et aga ma seda tööd ei teinud. Selles ma kukkusin läbi. Ei tule ju kõne allagi selline asi. Nii et sellised asjad saavad tihti takistuseks. Nii tehnilistel erialadel täpselt samamoodi, et automehaanik peab olema suutma rehvi ka vahetada, kui rehvi vahetamist ta ei teinud või läbinud, siis ei saa öelda, et ma ei oska seda. Mm-hmm. Nii et ja ikkagi jah, väga suur osa on just sellel enese aja planeerimisel, sest ka meil enamus õppurid gümnaasiumi järgsest käivad tööl. Võiks öelda, et lausa 80%. Mm-hmm. Nii et ajaplaneerimine just kooli ja töö vahel, et tegelikult arvatakse, et kutsekoolis on lihtne õppida, ei ole täpselt sama keeruline kui mingites muudes koolides. Mm-hmm. No, seda on kindlasti hea teada. Ja tervisaju. Siin on põhilised asjad ära öelda. Võib-olla, mm-hmm. et mina nagu käsitleks seda küsimust teisest vaatenurgast. Kui me rääkisime siin varasemalt, et miks te tahate, mis eriala te tahate valida mm-hmm. ja mida ma teen, siis noh, selle me saime selgeks aitama valitud siis unistuste erialale ja nüüd on see küsimus, et mis edasi saab. No siis me oleme seal kõrgkoolis või kutsekoolis ja noh, õpetage mind, on ju, et suunake mind. No siis tuleb välja, et lapsepõld sai läbi. Et tuleb vastutus enda peale võtta ja siis tulebki küsida enda käest, aga miks ma tegelikult siin koolis olen? Mille pärast ma siia kooli tuli? Et noh, õppekava läbimine, eriala omandamine on üks, aga teiselt poolt on hästi oluline, juba nagu nimetati, et see vaimne tervis, ehk enda heaolu, noh, tänapäeva nimetatakse see elamisoskused. Et tuleb see õppimine, see protsess teha enda jaoks emotsionaalselt meeldivaks, ja selleks, et ta meeldiv oleks, tulebki täita teatud kriteerium, tuleb see rada läbida siis võimalikult meeldivalt. Ja kui me tegelikult, noh, kuidas me saame seda meeldivaks enda jaoks teha, kui me teame, mida me soovime saavutada. Ja kui me teame, millised asjad on vajalikud, millised asjad me ei ole vajalikud, ehk nende tegevuste prioritiseerimine, ega elu seisma ei jää, kui me kooli tulime, hästi palju tuleb õppida.
Ei, elu tuleb edasi elada, aga see ongi see ajaplaan, vastutuse võtmine, enda tegevust hästi hea planeerimine, läbi mõtlemine, et läbi mõtlem mitte ainult selle, millal me õpime, vaid mõtleme läbi, millal meil ka hea on, millal me tegeleme oma hobidega, millal me käime siis tööl, kes peab tööl käima, millal me puhkame, millal me magame, millal me sööme, mida me sööme, et see elustiili küsimus peab kõrgkooli õppides, nii-öelda võib-olla veel seal alguses päevakorras olema veel teravalt, kui te siia maan enda jaoks olete seda mõelnud. Ja siis, kui me oleme juba seal nagu leidnud seal, okei, mul on hea, kool on tore, kõik need, kes siin koolis mind ümbritsevad, on ka toredad, sest ühelt poolt teil on need formaalsed õppiväljundid, mida te saavutate, aga teine pool on see samane, see mitteformaalne oskus, meeskonnatööd, kriitiline mõtlemine, see samane otsuste tegemine ja nii edasi. Et see kõik käib selle elu juurde ja selleks, et see oleks kõik nagu, et jõuda punktist A punkti B ja te tahate jõuda punkti B kõik, peab asja olema teie jaoks üks vastus, miks, milleks ja kuidas paigas. Ja siis asja on väga lihtne. Tegelikult ka. No väga hea, aga jätkame siis siit juba selliste konkreetsete soovitustega. Et millised on nagu teie kaks soovitust gümnasistidele, kes soovivad teie kooli sisse astuda? Võtame nüüd sealt keskelt, alustame kutsekoolist, tööstusharidus. Keskusest. Kaks soovitust. Kaks soovitust. Noorele, kes tahab teie kooli õppima tulla pärast gümnaasiumi lõpetamist. Kõigepealt esimene soovitus on see, et tehke endale kindlasti selgeks, mida te õppima tulete. Millest on siin ka juttu olnud, et tulge, vaadake, uurige, tulge lahtistuste päevadele, et te kindlasti teate, mida te õpite. See on see sama mehatroonika, et mis see mehatroonika on, tehke endale see selgeks. Ja siis mõelge sellele, et kas see sobib mulle. Ja. See on kindlasti üks jõukene. Ja teine moment on kindlasti see sama. Kas mul on aega? Kas mul on tahtmist? Kas ma tahan pooleteist aasta või kahe pärast kooli ära lõpetada? Üritage panna endale mingisugune perspektiiv paika. Mida küll selles vanuses päris raske. Minu poolt kõik. Jah, aitäh. No see nüüd ei eelda, et iga, kõik peaksite, et kui te, selgi see, et need üldised soovitused on ju olenemata koolist sarnased, aga kui te nüüd leiate, et midagi soovite veel lisada, siis äkki siin siis... Mul tuli padi. Üks mõte, mul nüüd kahte soovitust siis ei tule, et mitte korrata, aga ma jäin selle peale mõtlema, et minu soovitus on, kui me mõtleme selle vastuvõtu katsete või vestluste peale, just. Võtta seda vabalt. Ja selles mõttes, et see võib tunduda hästi hirmus. Sa tuled sinna saali, sul on kas no, kuhugile ruumi, on alati ei pruugi saalid olla, aga siis sul on üks inimene, kaks, kolm inimest võib komissionis olla, kes kõik küsivad küsimusi. Et, ja see olukord isenesest võib juba halvata tegelikult kõik need head mõtted, mis sul oma peas olemas on, mis võib lõpuks saada saatuslikuks. Aga võib-olla aitab see, et meie tegelikult, kes me istume seal teisel pool lauda, ei küsi küsimusi ja ei otsi neid lauseid selle mõttega, et ma saaksin sealt selle konksu kätte, et miks mitte sind võtta, vaid vastupidiselt, miks sa et tahame näha seda neid killukesi, miks sa sobid meie õppekaval õppima. Et see ei ole selline pigem see vestluse protsess või see, mida me otsime, on just neid säravaid ja vähem säravamaid hetki, aga neid põhjuseid, miks võtta, mitte, et miks nagu Google ära lükata. Et see on selline hästi julgelt ja vabalt võib rääkida enda kõikidest suurtest tugevustest, aga sinna juurde on oluline rääkida ka nõrkustest põhjendusega, et, no, et näidata, et ma olen teadlik, on, aga et ikkagi võtta kuidagi vabalt, et see ei ole, me ei otsi vigu, me otsime tugevusi. Ja te otsite ka huvi ja motivatsiooni. Jah, no eelkõige tegelikult kõige rohkem ikkagi huvi ja seda, ja. Et see huvi on põhjendatud või kumab läbi vastustest. Just et see, et mind huvitab, ei ole minu jaoks veenev, aga ma tahan kuulda, et miks siis või noh, et sellist tõendust, aga just selle mõttega, et ma tean, et nende komissioni tees käimine on hästi õudne ja ma ju teen seda ise ka, meil on õppejõududel ka, kogu aeg peab nagu tõestama oma jätkuvat huvi oma töö vastu ja nii edasi. Et, aga see lihtsalt, et kui sa mõtled selle peale, et ta ei ole siin selleks, et mind kuhugle vahele võtta mingi vale sõna pärast, vaid ta on siin selleks tegelikult, et anda oma tempel sellele, et kas see õppekaval õppimine
noh, minu jaoks on see õige koht. Aitäh. Mul on kaks lihtsalt konkreetset soovitust. Üks on see, et tehke see mäng läbi ja teine on see, et tulge sprintile. Ja siis te saate päris hästi juba aimu, kas te tahate tulla või ei taha meie Code Office. Sellepärast, et ma ei tea, kas me jõuame seda siin rääkida või mitte, aga et kui mõelda ka vahe aasta peale, siis tegelikult nagu peale gümnaasiumit, siis see üks aasta on nagu täpselt ka see aeg, kus sa saad teha, kas minna kaitseväkke, kui see peab minema, aga teine variant on ka, et sa võtadki selle vahe aasta, sa teed läbi selle Code Jõhvi programmi, mis ma arvan kasuks sulle tulevikus ükskõik, mida muud sa ka ei tee. Aitäh! Mulle meeldab mõelda teisiti ja märgitan ka inimese mõtlema teisiti, aga siin juures nagu alustaks sellest, kui täna veel ei ole valik paigas, siis mõelge selle peale, et mida te kindlalt välistate. Alustage sellest, mis on kindlalt see, mida ma kindlalt ei taha teha. Et võtke need asjad välja, mis teie vaate väljas langevad välja teie isikomanduste, teie mingi muude eripärade tõttu. Ja keskenduge siis nendele asjadele, noh, mis teid siis huvitama hakkavad ja noh, jällegi ärgitan mõtlema ennast hästi tulevike pluss 10 aastat, et idealiseerige selle eriala nii-öelda tulemit. Et valin näiteks arsti eriala, siis mida ma näen, millist arsti ma, millise arstina ma ennast näen, kui doktor või mõni muu on ja roll, mida me oleme suudame endale ette kujutada. Noh, tahan saada õeks, siis ema Teresa või siis kes on ju. Et proovige nagu vaadata teist pidi nendele asjadele. Ja kui sealt juba hakkab see kindel suund nagu tekkima, siis tegelikult on ju palju lihtsam neid valikuid teha. Et eesmärke seada prioriteete paika panna, ja siis juba edasi minna. Ja võt, kui te olete valinud, noh, näiteks jällegi üks näide meie valdkonnas, et kui olete valinud ka näiteks õe või ämmaemanduse eriala, siis tegelikult on olemas strateegilised tasandi dokumentid, mida, noh, millele on viited olemas, millele ka tasub nii-öelda tutvuda ja sealt ka tekib see, et kas see valdkond pakub mulle huvi, kas ma viitsin selle valdkonna materjali sellisel tasandil läbi töötada, et ma võtan need 30 lehte ja loen läbi. Või ma vaatan, et ei, see ei ole minu teema ja jällegi on lihtsam valida. Ja kui võt sellised nagu elementaarsed asjad on nagu tehtud, sammud läbi vaadatud, siis tegelikult on palju lihtsam edasi minna. Vahva. Nii, päris pikk oli see meie vestlusring täna nii ajaliselt. No ja ütleme ka väga infomahukas. Ehk et ma huvi pärast küsin seda nüüd siin lõpetuseks, et kellel on jõudnud kohale nüüd see reaalsus, et siin ootab ees täiesti uus elu järgmisel aastal? No, ikkagi väga paljudele. See samas, kui ma koolis käin 12. klassides, siis võiks olla, et praeguses ajahetkes, kus me oleme jõudnud oktoobrisse, umbes üks kolmandik käsi tõuseb. Et kahele kolmandikule pole veel kohale jõudnud. Nii nagu jäi siit kõlama praegu see, et ülikooli õpingute ajal on tõesti vaja võtta aega õppimiseks, siis nüüd lõpuklassis on tõesti sul oluline võtta aega plaanide tegemiseks. Täiesti rahulikult kasuta oma koolivaheaegu selleks. Tõesti veelkord sügav kummardus kõikidele noortele, kes täna meid kuulevad, kes on kohale tulnud, sest see juba ongi sõna otseses mõttes selline plaanide tegemise protsess. Kindlasti ka meie vestlusringi ajal tekis sul erinevaid mõtteid, mida sa saad pärast oma sõpradega, oma vanematega arutada. Ja tõesti ma väga loodan, et sa ikkagi nüüd, kus sa tead, et on olemas karjäärikeskus, karjäärinfospetsialistid, siis ma tuletan sulle meelde, et me oleme alati sulle abiks. Tule meile külla, saame arutada, ka meie karjäärinõustajad saavad sind aidata just nimelt oma plaanide koostamisel. Aga selleks, et teha oma plaane, tõesti võtta kõigepealt aega selleks. Paraku kahjuks seda 5 minutiga põlveotsas välja ei mõtle. Võibolla mõni mõtleb, aga ikkagi see rohkem natuke võtab aega. Praegu meie siis jätkame küsimustega, ma saan aru, kas on küsimusi või on küsimusi publikul? Ei pea olema küsimused, võivad olla teie mõtted ka, mida tahad ja, jagada. Ja võibolla mingisugune selline äratundmine, et sa just nii olid mõelnud ja sa said ka nii siin praegu kinnitust oma mõtetele. Aga kui ei ole, siis veebis meil on ka paar küsimust siia juurde tulnud. Esimene küsimus on Kadi Georgile. Ehk siis, et kas Prantsusmaal ja Egiptuses omandatud õpetuskogemustest on kuskil kirjas ka mingit infot? Oho,
No kuskil mingit infot kirjas. Prantsusmaa õpetamiskogemusest ei ole veel infot kirjas kuskil, aga minu õpetaja aastast Egiptuses on infot kirjas minu raamatus, mille nimi on Absurdist armumiseni. Et sealt võib lugeda, kuidas elu täiesti teises kultuuriruumis blondi õpetajana ellu ja mitte hulluks minna, siis läks või kuidas seal oli. Väga hea. Järgmine spetsiifilisem küsimus on kood Jõhvi kohta, et mis haridustasemiselt saab? Et on kutsõppe, kas on tase 5, 4, kuidas sellega seis? Hetkel meil akrediteeringut ei ole, et sealt ei tule mingi konkreetse kutse nii-öelda haridustaset. Me töötame selle nimel, et see tuleks üks hetk, aga praegu, mis sa saad sealt, on see, et sa saad suure tõenäosusega tööle. Nii et väga praktiline haridus siis. Ja. Siis võibolla üks teemavaldkond, mida ma ise küsiksin, et kuidas on teie koolides toetusmeetmetega, et kas teil on stipendiumeid, ühiselamud, et sinna juurde kõik see ka, mis toetab nii-öelda gümnasisti, kes võibolla ei lähe õppima enda kodulinna, vaid läheb mujal õppima. Hea küsimus. Nii. Meil on olemas kuni 150 kohta koolimajas enda sees, kuhu saab ka stippi taudelda. Ja meil need on ka ühiselamu kohad? Või mis? Kuidas? 150 kohta ühiselamu kohta või? Jah, jah. Ja seal peab ikkagi ju maksma ka midagi. Jah, see on üldiselt see on mingisuguse hinna järgi, aga saab ka taudelda stippi, kui see selge. Vastavalt vajadusele või õppeedukusele. Ja mis see hinnaskaala on siis see üür? Ühiselamu üür seal, ühe kuu üür. See on umbes fantastiline küsimus. Ma ei ole päris kindel, aga pakun, et see ei ole väga kõrge. Jah, et see ei ole nagu turuhinnad on. Jah, et see on pigem see on üsnagi sõbralik, aga ma peaksin selle järgi vaatama. Ilmselt on see ka kodulehel üleval. Ma arvan küll. Väga tore. Selge, aitäh. Ülikoolil on ka ühiselamud, küll seda ülikooli suurust arvestades. Minu teada on see üsna suur rebimine sinna, et sinna kohta saada, aga need on olemas. Stipendiumid on õppestipendium, mis siis tuleb selle nii-öelda õppe edukuse pealt. On õpetakoolituses on eraldi õpetakoolituses stipendium. Need määrad ja protsendid, kes kui palju saab õppekavat ja nad erinevad lähtuvalt sellistest erinevatest põhimõtetest, et aga ka need summad ja stipendiumi määrad ja see kõik on kodulehel kirjas. See tuleb üles leida. Aga näiteks palju see ühiselamu koht siis seal Tallinna ülikoolis? Seda ma üldse ei tea, sest et siis kui mina Tallinna ülikoolis õppisin, siis oli või tähendab, mul ei olnud vaja. No praegu on selline hea eksprompt ülesanne, et kõigil on nutitelefonid noored, kas keegi viitsib üles otsida näiteks. Kusagi 100 ja 10 000 vahel. Kood Jõhvi või Tallinna ülikooli ühiselamu. Vähem kui korteriüür on ta kindlasti. Ja see vist oleneb ka sellest, et kas on ühetoaline või kahetoaline. Ja erinevad viimistustase. Mina võiks liiga lisada seda, et meil on meelda stipendia, miks see nimetada, meil on õppetoetus, eritoetus, kellel on ikka raskem majanduslik olukord. Aga õppetoetus on kui palju? 60 eurot. Kas seda ei plaanita tõsta? On plaanis küll, aga nagu me teame, riigil raha pole ju väga. Sest mina just mõtlen, et see õppetoetus on olnud siin juba aastaid 60 eurot, aga arvestada seda inflatsiooni, mis nüüd vahepeal on juhtunud. Ma ka suure huviga ootan, et millal siis... Aga mina võin seda öelda, et igatahes meie ühiselamu on kõige soodsam Tallinnas. Teie teate, kui palju see maksab? 50 eurot kuu. 50 eurot kuu. Väga tore. Nii. Meil on ka olemas ühiselamu. Hinda ma ei oska öelda, aga kohad on olemas. Ja riiklikud stipendium ja tulemusstipendium, et nii nagu riiklikult paigas on, et selles suhtes vastavalt tasemelises makstakse. Väga vahva. Kuulge, suuretäh teile. Suur aitäh teile, noored. Ja mina hoian teile pöialt. Mina usun teisse. Teis kõigis on peidus mingi anne. Ma tean, see ei ole alati nii lihtne. Kuulsime ka siit osaletajate käest, et kuidas, millal jõudis see äratundmine, kuhu me liigume. Ega valmis retsepte ei ole olemas.
See ongi selline vahva kulgemine elus. Ja sellega te saategi praegu väga põnevalt alustada järgmisel aastal. Mina igal juhul soovin teile põnevaid uusi algusi, põnevat uut elu ja palju mitmekesiseid valikuid. Tõesti te ei pea mõtlema, et noh, siin kodid või näite, et mis, kuidas sa ütlesidki oma karjääri kohta seal vahepeal, et mingisugused et metsa läinud vahepeal olid mingid valikud. Ma ei mäleta, aga jah. Aga tegelikult ei ole selliseid asju. Tegelikult ei ole. Kui sa isegi mõtled, et noh, see on nagu orienteerumine, et vahepeal eksid ära, võibolla ei ole päris õige raja peal, aga võibolla just see väike haak annab sulle juurde mingisuguse lisa kogemuse, lisa teadmise, lisa arusaamise. See kõik kokku on ikkagi sul üks ilus värviline mosaiik, mis sul lõpuks kokku tuleb su elus. Nii et igal juhul toredat eneseleidmist ja põnevaid valikuid. Aitäh teile!